Teman-teman, nama saya Rafa. Hari ini kita nak main robot. Yuk ikutin. Yuk ikutin. Sini kok. Ini kita yang ini. We have taken the lead. Losing the lead. Identified. We have taken the lead. You have 2 minutes remaining. Why? Victory imminent. Risol. You have won the match. We're losing the lead. Lepas. Es bukan gas. Oh. Oke, teman-teman. Oke, Semuanya. Tia. Sampai di sini dulu permainan kita dengan Rafa. Jangan lupa like, subscribe, share, komen, mencet loncengnya ya. Terima kasih. Bye bye semuanya. Sampai jumpa. Bye.